acha laga pray karni okthuisai pray vuji naumira akha pra laga thi hawa pray vuji thi kayena kahara jin pray vuka khani khulgishita avu ka khani ajina naumira jili zakshilak aina nganawa thangka luiwi ma minuda wanau ka hona tamra hauda naumira jili thangachi da wanau mayon ngasakta luili ping saka lui chui wanau khamayon chi ngla nauli ngasoda wanau mayona avu ka tuijina masa ka pai hangkhaina manat mi ai leka chat khorwi ma hot jamshokr thangachi da luili chipun jinga mayera jina cha ji ma cha pai thu da cha ji komli haisang kala jamshokr ji thingkongli haisang ching haya kala ngala naw khani jili chat thangachi da pochai ngala naw khani wing chai jili akhana mayera jili leshi hawa ringshna ka hai thailaga mayera jina thangachi da khamkhuiting sabda hangkho khalang sa khwai hotna hawa kala ngalavu khani jili yeron pa jina aniwi ngwai dekhle ka jon pokhui kala khamkhuiting e na sa ga khoi angachang ji phonda kajingramli yongka laka hanga izar khani yuya chang kala ina kapai hi mama tha khala da hanga yeron pa jili lek shi pa jinang hangai amai mama tha mana thakta ta holu kha yeron pa jili malai gishi nglavu jina hanga mathana dale sangmai da payang fulu da hanga miyera jina hanga I ara oguthiwi mi mang salwi ngai ka cho nani ungulu laka ishavu ishawali akama thakta ralu da hangmi haulu cho da hanga ngala naw khani jina avoina awavu jili pauji unghang hawa kala akama katha nga thor jili avaina awavu jina chadrom hanan mathalak aina khoipong laka ngala naw khani jili nga soda lui jili khawa tharan wanau ka hak akha yongshang yongda da kasaji theya lui ji wa ka shungaina ngalavu jina awavu jili hanga yanglu yongda khleya wanau ji nawi naw mira na luiram changlaka khayang tharan naw mira jina awu jina chadrom khami masa ka pai chat mamang ka pai zamji chi theilaka awavu ji ukhnanglak hawa anaw mira jili awavu jina nga kauda hanga inaw nanna ka chochi ina thei haira cho ringphala kaina kajingramli paizat haulu da hanga tuiji hangpongda awavu ani shimli chatung hawa akama katha avaina wawaji lui jili walui shita naw mira jina hangkho khalang sada paizat maman dakli ji theilaga avaina wa jina ngathum sada shurthui uwa wa maman ka ji aina ngayilung ka hak akali hangkho khalang ka chungkha ka chi chawe angachang khuishok ser hailaga rawai ka saji theya awavu jina ngathum sada naw mira we angachang ji wa khuilaga shimli unghawa kala naw mira ji rawai khuida ka shok tharan awe angachang ji malai sa thumada shimli khorom hawa shimli laka avaina awali khanghan naina awavuna thumga hai apam theyauda angachang ji khuipong laka yongthui lui hawa awavuna luyeina laka wanau angachang ji ungkhui thui haira ga ji pau shahawa akama katha apam jli waloi ga ji aina hangko khalang pingji rawai haura da leisa luiya khrewi thada awavu jina ngathum sada walaga angachang ji khuilaga shimli hawa kala maili riktami hawa anaw mira jina shimli ka tharan awavuna awang changji maili riktami ka haiji thailaga ukhanang na haida
so chapda bi hawa. Tangka, yeron pachina leishi kasa shinaw vuji, akama sakza ura da leisai. Kala ngala vuji zam hangkwai zam ting ragpo tharan. Awi legishi mayra jili sampang hawa. China ani legishi wi kerjan taraga payingrum laga leishing roglak aina kerjan saya. Akama gata nglavuji sakza haura gajiena ana shimli han laga khumi bingli mahun pai kwai zan sham gatong koi champa manui ka pet miser hawa. China ara nglavujili sakza kwai miyera shimi gatong ka rahawa. Zamji mamang pai tuda kipa ka zamji mamang la shim han ser hawa. Zamji kipa na ka mamang ka pai gajiena shim korbing jina ngalavu kala yeron pa sakza ki gajihi aniwi yermaning maili da anili maung shung sak tuwa. Kala zam hangkwai kangaran ka sa jitaranli zamhun gatong ka akala mahun pai tumana. Karar tordli ka hangwa zamji chitada mamang paya ka kala mamahai mana da hanga. Zamji mamang pai tuda kipa ka zamji mamang la shim han ser hawa. Zamji kipa na ka mamang ka pai gajiena shim korbing jina ngalavu kala yeron pa sakza ki gajihi ani wi yermaning maili da yeron kala ngalavu jili maung shung sak tuwa. China hangko kalang satui kahai yeron pa kala ngalavu ani ungshung da ringpalak aina oktuiva hawa.